New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ră ruai kơ tơlơi rơngot hning laih dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang dŏ anih čư̆ Thái Lan, kiăng mơthưr hyu tar ƀar anih ta ƀă kwar thâo klă kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam laih dơ̆ng hmâo pơkĕ hăng lŏn čar čar Thái, laih dơ̆ng tui duah kơsem mă tui Y Quynh Ƀuôn Dăp. Anŭn tui ta ƀuh tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp, abih bang bruă tơ ñu jing dưm tơlơi soh gơ̆, yua mơnuih lĕ mơnuih tơrat, mơnuih khủng bố. Anŭn tơlơi mơnuih khủng bố anai tui ih ƀuh kơsem klă kơ anai hiư̆m pă lĕ, hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi anai găl mơ̆ ih lăng. Anŭn ih ră ruai tơlơi pơhing anai. Snăn, hmei ƀuh arăng mrâo đăng đĭ kơ tơlơi Y Quynh. Kơ yua dah drei ƀuh hrơi 16 mlan 1 thŭn 2024 mơdih anŭn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn xử lưu động. Hlăm anŭn ñu kĕp tui Y Quynh hlăm 10 thŭn. Snăn, ñu čih anai, giới hoạt động cảnh sát Thái Lan bắt giam Y Quynh Ƀuôn Dăp 12 tháng 6 năm 2024, VOA tiếng Việt. Ông Y Quynh Ƀuôn Dăp như là phát biểu trong video đó, ông từ ghi hình ngày mùng 7 tháng 6 năm 2024. Trong đó ông dự báo rằng ông có nhiều khả năng sẽ bị bắt. Snăn ñu čih hlăm anai hŏ, ayŏng amai adơi hŏ. Lĕ tơgŭ anai ñu čih snăn mơh. Xem bình luận, ñu pia anai tơgŭ anai, chính quyền Thái Lan hôm ngày 11 tháng 6 bắt giam nhà hoạt động tự do tôn giáo Y Quynh Ƀuôn Dăp sau khi ông vừa được chính phủ Canada phỏng vấn để đi tị nạn chính trị theo giới hoạt động. Ñu pia. Snăn čih giới hoạt động lo ngại rằng Y Quynh Ƀuôn Dăp có thể sẽ bị trục xuất về Việt Nam, nơi ông sẽ bị cầm tù vì cáo buộc khủng bố. Snăn kơ tơlơi cáo buộc khủng bố anai, tring Y Quynh ñu laĭ laih, ñu hưn dah laih hlăm video ñu quay ngắn, kơ ñu ĭt nao. Ñu dah ñu hrơi ngày mùng 6 mùng 7 anŭn, ñu khả năng là arăng čang mă ñu yơh, anŭn ñu quay đuaĭ tơ ñu laĭ mơ̆ mâo thâo dữ liệu ôh, bruă hrơi 11 mlan 6 dih anŭn. Anŭn tơgŭ anai lŏ kơ lŏ đŏk ƀiă hlăm klei Yuăn, ñu čih snăn. Ông Y Quynh Ƀuôn Dăp, một người tị nạn được Liên Hiệp Quốc công nhận, đã có cuộc phỏng vấn liên quan đến đơn xin tị nạn của ông tại Đại sứ quán Canada ở Bangkok hôm ngày mùng 10 tháng 6, nhưng ngay hôm sau ông đã bị cảnh sát Thái Lan bắt giữ. Một bức thư của luật sư, hlăm čih tiếng Anh anai, có văn phòng ở Canada gửi đại sứ Canada tại Thái Lan và văn phòng UNHCR tại Canada cho biết hôm 11 tháng 6. Ông Y Quynh Ƀuôn Dăp bị bắt sau khi nhân viên của tổ chức di cư quốc tế, viết là IOM, thuộc Liên Hiệp Quốc đưa ông từ Đại sứ quán Canada đến một nơi an toàn để chờ quyết định của phía Canada. Bức thư gửi Đại sứ quán Canada tại Thái Lan cung cấp thêm thông tin. Tơgŭ ñu čih snăn luật sư, hlăm anăn klei tač êngao ñu čih. Nếu nhận định với VOA về việc bắt giữ ông Y Quynh Ƀuôn Dăp, đồng sáng lập viện của nhóm Người Thượng vì Công lý, là čih MSFG. Việc bắt giữ này rõ ràng là một minh chứng về sự đàn áp xuyên quốc gia. Cảnh sát Thái Lan bắt giữ một người tị nạn đã hưởng quy chế của Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn UNHCR và cơ quan này đã tuyên bố ông là người tị nạn. Snăn drei ƀuh anŭn, wơ̆t drei mâo hră mơar mơ̆ tŭ mơ̆, ƀiădah ñu ăt mă mă mơ̆ drei, kơ yua dah drei ƀuh hlăm hrơi 14 mlan 4 mlan 3 dih anŭn, lăm hrơi tơ anai. Hrơi tơ anai jing 14, mlan 3. Mlan 3 thŭn 2024 dih anŭn, rơlan lăm hrơi tơ anai dua ñu mbĭt hăng Y Lương. Y Lương anai. Snăn mơ̆ng anŭn yơh, drei ƀuh klei tŭ juă, klei truh. Tui si drei ƀuh anŭn hlăm, tui si kơ ƀuh kơ klei bắt cóc anai ñu pia kơ yang msĕ si bắt cóc mơh. Ƀuôn phiao rĕ, bắt cóc mơh. Msĕ si drei ƀuh hlăm danh sách anai, phung kơnuk kơna msĕ si công an Tô Lâm, anai hĭn Tô Lâm ñu ngă cảnh sát, ñu pia chủ tịch laih. Trịnh Xuân Thanh, ñu bắt cóc ngày 2, tức là năm 2017, vì ñu vi phạm, cho ñu bắt cóc kơ arăng, kơ yua dah qua tơlơi čar nước, ñu pia Đức. Berlin, Đức, arăng ăt rua tua lăm ƀing ñu mơh. Lăm ƀiă anŭn tơnă mă mlui hĭn. Tal dua, Trương Duy Nhất, năm 2019 ti Thái Lan. Tal klâo drei ƀuh anăn Thái Văn Đường, ngày 14 tháng 4 năm 2023. Ƀiădah anăn msĕ si trường hợp msĕ Y Quynh Ƀuôn Dap anei, ngày 11 tháng 6 năm 2024 anei. Pô nik ñu, ñu tơdah ñu čang bắt cóc mơ̆, či ta ƀu thâo ôh. Snăn msĕ si tui si thông tin mơi ƀuh mơ̆ng anei anăn ñu. Việc bắt giữ này rõ ràng là một minh chứng về sự đàn áp xuyên quốc gia. Cảnh sát Thái Lan bắt giữ một người tị nạn đã hưởng quy chế của Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn UNHCR. Và cơ quan này đã tuyên bố ông là người tị nạn. Việt Nam đang cố gắng sử dụng một quốc gia thứ ba, trong trường hợp này là Thái Lan, để trục xuất ông về nước và ông sẽ bị trừng phạt ở Việt Nam. Vì thế tôi lo sợ, tôi lo sợ cho mạng sống của ông. Vẫn lời luật sư, klei tiếng Anh ñu čih anei, kâo ƀu thâo tiếng Anh ôh, ƀiădah luật sư sáng lập viện của công ty luật. Snăn drei ƀuh anei, klei anei drei čang huĭ mơ̆, lĕ čang ƀu huĭ mơ̆. Lăm čih čang, drei ƀuh anăn, ñu bắt cóc, ñu trục xuất, ƀiădah drei mơi čang ngă video anei čang iâu mthưr lăng Dega drei dôk lăn čar Mi. Đa mâo bruă anei klei dih anăn ta pia anăn mâo bruă knuă anăn msĕ si arăng pia anăn. Sa Yuăn anăn đa mă bruă công chức anei công chức dih anăn, brei ih pô mdah brei. Mdah brei leh kăn can thiệp brei. Sa Y Quynh. Êlâo tơ anei, mơi ăt iâu mthưr brei mơh, ayŏng adei lăm čar Mi, Canada. Dua mơi, ayŏng Y Thanh, Y Ban. Brei anăn pia anăn bảo lãnh nao, kơ dah anăn drei ƀuh mơi mông 6 mông 7 dih anăn drei ñu nguy hiểm leh. Anăn ƀiădah truh ngày 11 anei arăng mă ñu. Snăn drei ƀu thâo ôh, đơ drei ƀuh anăn anak Dega drei anăn msĕ si Y Quynh anăn sa čô mnuih si pia ñu pia anăn đấu tranh. Klei đàn áp, chính ñu pia anăn đàn áp tôn giáo và nhân quyền tại Việt Nam. Ñu sa čô mnuih si arăng pia anăn sáng lập ñu pia anăn người thượng vị công lý. Snăn čih čang hlâo kơ tlam anei dua ayŏng adei mơi čang yăt lĕ anăn čang iâu mthưr, hlei mâo ñu pia mâo kơ chức mâo quyền ở čar Mi dih anăn iâu čang brei can thiệp yơh. Leh anăn mâo prăk piăng anei dih anăn msĕ si ru yơh. Chắc chắn arăng brei prăk yơh. Drei thâo krăl lah, nik hdră tơnap ñu jing drei ka thâo krăl. Bơni ih lu leh bơni abih bang mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing hăng klei mdah. Anăn ta ƀuh mơi dôk anih anei ih ƀuh leh, kơ tơlơi knŭk kna Yuăn. Ñu yua hăng klei ktang, ñu ƀu thâo huĭ kơ klei bhiăn luật quốc tế ôh. Tui lu mnuih tơña rai kơ mơi, kơ ruă ruê hiư̆m pă lĕ Quynh Ƀuôn Dap. Arăng mă arăng pia kơ lĕ Việt Nam mơ̆. Anăn anei kiăng tơ kơ mơi pơčah tui kơ tơ mơi ƀuh hdră klei bhiăn knŭk kna čar Thái leh klei bhiăn Liên Hợp Quốc, ba wăt klei bhiăn kơ mơ̆ng UNHCR kơ ră mơh. Tơdah Thái mă ñu mŭt hăng Yuăn. Leh dơ̆ng ñu mă dăp, ñu tui ñu bia wĭt, tui msĕ si Thái Văn Đường. Mơi tơdah anei ñu mă công khai, wăt kơ mnuih chính phủ Thái mơh. Pô Y Quynh Ƀuôn Dap, ñu ƀu dưi klĕ pơ lăn čar Việt Nam ôh. Yua hơget, yua mơ̆ng klei luật. Dah Thái anăn lĕ brei mnuih Thái anăn tăm yơh mă. Pia pơ anih lăn čar Việt Nam jing ñu soh klei bhiăn huy chương Liên Hợp Quốc. Yua anăn tơlơi anei lĕ ta dŏ lăng hy vọng dua gah anei hiư̆m pă chính phủ Thái. Ñu mă tơngan hăng Việt Nam mơh. Ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Yua anăn tui hăng hdră anei lĕ ta ƀuh lĕ, tơ̆ng kơnơ̆ng Y Quynh Ƀuôn Dap drei ta ƀuh leh. Ñu xử knŭk kna Đảng Cộng sản Việt Nam phat kđi, mơ̆ng 20 čô hlâo dih. Mơ̆ng anăn wăt mâo Y Quynh Ƀuôn Dap, ñu iâu xử vắng mặt 10 thŭn. Anăn tơlơi 10 thŭn anei lĕ ñu dựa luật anăn yơh, ñu tui mă ñu iâu truy nã toàn quốc ĕ. Toàn quốc anei ñu mă kiăng mă. Săm ñu mă anei lĕ măn hrơi tơm brơi, anei lĕ lơ 12. Djăp sa thŭn anei. Djăp sa thŭn mă mơ̆ng tơlơi ur krao, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hlâo dih. Tơlơi tuh phao anăn. Săm hrơi ñu pơkă hrơi anăn mơh. Hrơi lơ 11 mơh, blan 6 mơh. Ñu kiăng pơjơ̆ hăng tih hệ thống dih. Anăn kơ ñu thâo tŭm kơ tơlơi soh. Tŭm tơlơi soh Quynh lĕ, tui ta ƀuh lĕ, hdră anăn lĕ ñu ƀu găl ôh. Chính thức tơ ñu, sơkai Hoàng Đức Việt, nao pơ dih mơh, đại sứ Việt Nam, nao mdah pơ dih. Quốc tế, leh dơ̆ng pô phat kđi. Bruă anei lĕ ƀu djơ̆ tơlơi mnuih khủng bố ôh. Anei lĕ kơnơ̆ng dua djuai ania. Anŭn tơlơi anai ñu kơ khăng khăng lĕ khủng bố tơlơi anai yơh mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ngă. Ñu kơ ih ñu mă mơ̆ mơnuih tị nạn tơ mơ̆ biă kơ lĕ lŏn čar kơ ƀu hmâo pha ria ñu pĭ bom tăm yơh ñu pơtuh pơ Hà Nội ih dih mĭt wa. Ih lăng yơh. Ƀu djơ̆ riêng čô ih kuñ ôh, lu ñu kiăng mă, samơ̆ ñu kiăng hmâo tơlơi găl ôh. Tui kâo ñu kiăng ñu hil mơ̆, ih Thanh ñu hil mơ̆, mă Sơ ñu hil mơ̆, mă Chu ñu hil mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă ñu kiăng mă, ñu mă ñu ka hmâo cơ hội ôh. Yua kơ mơi ƀu đáng kể ta lĕ. Kuah kơtal ñu ƀu mơ̆n kơtal ôh jih. Tui si kâo hmư̆ gah Ma Trị lĕ ƀuôn Ma Trị dŏ. Plơi Dlung. Plơi Dlung hă. Phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơ anŭn, hưn dah ñu čang srei mă ƀing ta ƀơi anai. Anŭn ƀing ƀơi plơi pla anŭn lĕ, ƀing Ma Trị, ƀing plơi anŭn brơi hyu hiă ñu mă. Ƀiădah Yuan ƀĕ đánh chọ, yua khĭ. Ñu čang mă ih kuñ anŭn yơh, ñu lĕ pơm mơkăn. Ƀiădah čih čang bruă anŭn ih mơ̆ mơ̆ tránh khỏi ôh tơ mă. Tơlơi djai mơ̆ ƀu tơlơi tránh khỏi ôh tơdah mông tơ tloh djai lĕ. Ƀiădah tơlơi mă ih kuñ anai jing tơlơi msĕ si arăng pia anŭn tơlơi kơđi lŏn čar. Sĭt ngă ñu tơdah kơđi lŏn čar anai sĭt ngă ñu mă anai kơ arăng thâo kra. Ñu mă kơ arăng thâo đánh giá. Snăn, yŏng mơ̆ tơi. Msĕ si arăng lĕ anŭn chiến tranh phải có hòa bình. Msĕ si ti Ukraine. Thŭn 2022, Nga nao xâm lược, ñu pia chiến dịch đặc biệt. Tơdah phung Nga ƀu djă phao ôh, kơnơ̆ng pơkơdơ̆ng ôh, mơ̆ săn sai mlĕ ôh, dưi mgang mă ƀuôn sang. Snăn, tơlơi anai tơ ƀuh. Msĕ si kâo laĭ tơlơi anai. Msĕ si sa čô anŭn, ti Nga dih, ñu bắt cóc, msĕ si tơ ƀuh anŭn, Trịnh Xuân Thanh, 2017. Laih anŭn laih mơ̆n anŭn, Trương Duy Nhất anŭn 2019, truh laih anŭn, Thái Văn Đường ngày 14 tháng 4 năm 2023. Laih kuñ anai ngày 11 tháng 6 năm 2024. Ƀiădah ñu čang bắt cóc mă, ƀiădah mơ̆ tơlơi anai ƀu čang găl ôh. Snăn čih čang bruă anŭn tơ ăt lung răng mă ƀiădah anŭn ăt yên tâm mă ƀiă. Kâo či yên tâm. Kâo či dah tơdah ñu mơnuih anai luč ƀu ƀuh dŏ ôh ti la Thái Lan anai. Tơ truh ti Việt Nam dih. Arăng srăng mâo cách xử lý kơ ƀing gơñu. Hlơi pô ngă mă ngăn bĭt hăng ñu. Msĕ si drơi ƀuh hlăm video kơ tơlơi Thái Văn Đường arăng mơ̆ mă. Ƀiădah kơnuk kơna Thái ƀing ñu pia anŭn công an anai dih ăt tui duah mơ̆n. Snăn čih čang bruă anŭn drơi ƀu thâo ôh, kơmơi tăng hưn dah hrơi anai jing hrơi 22. Hrơi arăng mă ñu. Ƀiădah mơi bất ngờ mơi ƀu thâo ôh. Tơlơi arăng mă ƀiădah mơi ƀuh hlăm mơ̆ng đài VOA. Đài VOA đăng đĭ, mơ̆ dah mơ̆ ayŏng adơi ñu hưn dah mơ̆n. Snăn drơi mơi thâo. Tơlơi anai jing drơi brơi, drơi răng mơ̆n. Tơlơi yua yă pô nik ñu ayŏng adơi drơi thân cận nhất tŭ mơ̆n. Drơi răng mơ̆n tơlơi ñu hẹn hò drơi plư drơi. Anai krah krah mlam. Drơi ƀuh. Tơlơi anai si ñu mă kơ ngăn hăng bĭt tui si ih kuñ, video ih kuñ ñu hưn dah anai lĕ tơ̆n ñu điều tra pô mơkăn. Ép brơi pô mơkăn brơi khai anŏ ih kuñ dŏ. Anŭn ñu nao, năm ñu a ñu brô, năm 7 8 mông anai nao anai kuñ bảo vệ kuñ či kuñ đuaĭ, đuaĭ hĭ rai anŭn truh hrơi 11 mlan 6 anai kah ñu mơ̆ mă. Anŭn ayŏng adơi drơi anai răng mơ̆n, tơlơi ñu iâu. Mơ̆ ayŏng adơi hlăm Thái Lan mơ̆ dah Facebook ñu giả mạo thâo krao. Rŭng răng mơ̆n. Čih čang tơlơi rŭng răng anŭn drơi čao ai dê mơ̆ sa. Mơ̆ dua anŭn drơi răng mơ̆n. Anŭn bơni ih lu kơ anai lŏ bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun tui ih kuñ ƀu dăp hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu mă tơngan hăng čar Thái. Anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp mơi dŏ dah nanao kơ tơlơi truh hiư̆m pă ƀuh ƀôdah hiư̆m pă tơlơi arăng mă. Yua tơlơi anai lĕ mơi ka ƀu kiểm chứng ôh thông tin anai met wa ah, pap ñe. Anŭn tơlơi thông tin anai lĕ mơi mă mơ̆ng đài VOA. Kơnơ̆ng mơi hmư̆ mơ̆ng anai lĕ đa lĕ arăng nao mă pơ sang, đa lĕ arăng plư ñu nao mơñum kơphê. Đa lĕ arăng pia văn phòng UN, mơi ka thâo chính xác ôh jing. Anŭn mơi rơwe anai lĕ rơwe jing tlaih čun. Tui hăng đài VOA kông mơi rơi anai msĕ si tui hlue hlăm đài VOA ñu đăng đĭ mơ̆n. Tơlơi anai drơi ih pŏk hlăm VOA ñu pia anŭn Việt Nam. Dưới hoạt động cảnh sát Thái Lan bắt giam Y Quynh Buôn Dap anai. Ngày 12 tháng 6 năm 2024, VOA tiếng Việt. Ñu čih rŏ răng klă klă sĭt. Ok. Bơni ƀuôn sang khăp ing mơčih tơlơi yit leh. Bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.